West Karbi Anglong Hamren DC asai amethengno along APHLC Women Wing atum kachesongpon. Vosi kacheklo niphai 24 Bhomtar arni APHLC Women Wing pen Birsing Teron aphan nang release nangji pu APHLC Women Wing atum chingrumsi Hamren West Karbi Anglong DC asai amethengno along kachesong padopon. Jongdam me kedamtang Vosi kacheklo niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik kepadopon ahut lakha 1 Duar Amla constituency arlo Punja polling station along stamp ingbodet pu pen ajok hur chodutlo. Laso ajok penang an abangphu atum aphan nepsi hem kangsam vanlo. Lapuson akesung kachetong nang apor ahut inut Birsing Teron asabura abang Vosi kacheklo niphai 23 ajo keso pen ajok chevoijoilo. Lasi alangliphan asarbura kachevoi along ephong an ke pachethekdun long nangji pu ajoine APHLC Women Wing atum pen kachingvai aphan vanglo. Puvoiphit sitame Birsing Teron aphan asarbura kachevoi along kachepalangdun longji aphan hukum loledetlo. Laso ajok APHLC Women Wing atum Central Committee pen chenglok pen an so-arlo atum chingrumsi chesongponlo. Tangte kopi kosonsi lapuson kachesong nangkok ma klardak alamthe arjupon-ik sinang. Hamren pen Birsing Ronghang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Nangli pini ladak kevang kopi akam? Karon mane nelitum a-problem. Amen ni pulo? Birsing Teron asarbura. Asarbura sebe sebe iji. Alangliphan asarbura. Wo iji ke. Kachelangdunji, kachelangdunji. Isi sung kali upai upo, isi sung ko ano nang sung ko. Non, kachevoi apor, kachethi apor, abang chetheng longle, putong le pute. Ini bisa mina. Ke apotsi labangso amonit aphan ladak arjar vandetlo? Iko athe mane alamthe ke lapulo, itum kam ibuchok ajoine. Mungkin itum akaprek akaprek jata ave. Itum aphan nangkene akaron si ave. Kopi akaron lo itum aphan, kopi arthe si itum aphan. Lahai public atum itum ke halaso ta party ahin pu alam le. Sui stamp kopi apotsi sui stamp bang nangpatu pijoi. Laso ajoine si halabangso sui stamp kiri ahut chodun labangso apa, ke nanglitum APHLC det lapu ma mate akaprek kaprek asong pen arat. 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 Public si itum, kopi public itum, itum ha sorkar public pen lo. Asta non apor abang ke kopi apotsi APHLC aphan ansi a-case dokoklo. Latum aphan pi apotsi nepchonlo. Nangli APHLC along kopine kacherapdun arpu ason do ma? Neli Women Wing. Women Wing. President. President. Duar Amla. Tum Women Wing do-an nelitum Duar Amla lapen nelitum ahin ahin pen nelitum Women Wing atum chingrumsi kachinghon nelitum asongjapo songjapi alanglitum pen nelitum dak nanghumrisi, ladak nangkahumri abangke lason henlo je kedamtang election ahut labangso BJP atum alanglitum seal stamp alanglitum kepatu-ek hong kepon pen APHLC atum songjapo songjapi atum haladak lapu ke keklem chokche, illegal akam keklem chokche, kechokche akam chokche, la kechokche, keklem abang kechokche, la democracy aron ateng pen nangji, athema democracy pulo tangte lake for the people, of the people and by the people. Lasi lake justice nangji, lapen rights nangji, lapen constitution ateng, Sixth Schedule ateng, labangke BJP atum non, party do-an non, labangke election ke free and fair election do nangji. Free and fair election dodedet pen ajok kenep kangnang. Kopi apot akaprek a-party aphan nepdedet? Kopi apot Congress ASDC aphan nepdedet? Kopi apot APHLC apinso arloso atum aphan kopi apotlo kenep kangnang? Kopi apotlo aduk kanghoi? Kopi apotlo kechok ketheng? Bang throksi aphan non jail vantanglo. Jail van-et pen ta hadak ta ketheng kechok aduk kanghoi. Lahelo ma democracy ke? Lahelo ma democratic country ke? La-an parta non Duar Amla Women Wing lapen pinso asong atum an sitame apai apo alanglitum habit haram alanglitum kedodam nang. Anima Tokbipi alangli ke Duar Amla a-president lo Women Wing. Lason thakthaksi alangli jirpi, alangli jirpo atum non bang 100 amen ta ako a-list pi-et lilo pupo. Police atum la kenep kangnang lapen ke haladak Baithalangso PS, hala ke OC lo, Pegu lo, alangli OC, emethang inglong akhei, a-OC thulang, la-an ta alangli kadokave police atum aphan kenep kangnang toisi Duar Amla arat atum aphan inghoi damlo, aduk inghoi damlo, kiri kakuruk lahai tarlip damlo, amat ahem angkam anta tur phlin phlin, tur vangvang detlo, lapen osomar pen alanglitum jo anerlo alanglitum habit along kachepatu dam nang. Lahelo ma democratic country ke? Lahelo ingnar ta kaphere, ingnar aphan lo ma kaphere, police aphan lo ma kaphere nangji. Kenep kangnang alanglitum ko-an ne kesung. La-anchot ta kali, non Birson Teron alangli non jail si do tame alangli sarbura patuve chevoijuilo. Te alangli sarbura chevoijui aphi alangli haladak chelang dam nangji, lake Diphu Court, Diphu DLSA pen sitame District Legal Service Authority aphan nelitum chingkilo, lake asarbura le thilo, asarpi le thilo sitame lake police security guard pen alangli chelang dam longji. Sitame nangpulo. Anta ladak a-DLSA atum abang ke, ladak officer atum abang ke ladak ke hem chepatu, hem chepatu joi, judicial officer atum chepatu joi. Amat ilitum ke la, ilitum so-arlo asong atum chepangtang tete, ilitum chokchelo pu sangmarli pu nelitum mathasi, nelitum police aphan ta kaphere nelitum apor ave, lapen nelitum OC aphan, DC, SP atum aphan sitame nelitum justice nangpinon, ahok la nelitum aphan, apo aphan kachelang dam longji, apo kithilot aphan labang non amat hukum nangpinon, non amat apo aphan kachelang damji aphan hukum nangpinon pu nangpipedet amatsi nelitum ke non ladak chesong nangkoklo.